meijil kibol pet ahin, hin vetsah inge. We shall overcome someday. We shall live in peace. We shall live in peace. We shall live in peace someday. Oh, deep in my heart, I do believe we shall overcome someday. Tua lai a dinnau mun ahin, Meitei hon May date 3 nikho a aga halnau mun chu hiche lai mun tua candle choi a ding ho dinna mun hi ahi e. Sangpen chibai kahin pe uve. Kipa um tah ahin, hitabang hi khangthah ho iti tah le, hiti hin nahung kipunkhom uvin, igam le inam a dinga thutah khankho nunkho, gam le nam, for God and nation hi ilhangsap thei diu ham ti ahin. Hitabang mi hijat nahung kikhop jiuvin, WKZIC in jong tunia hung kikhom jouse, pachatna sangpen le ngailutna sangpen le jana sangpen kahin peuvin, salam kahin bol uve. Hiche apatna hihen lang mabana hin mi toh kinah ding tina hilou na. Ahivang thilse bol ding tina hilou e. For God and nation tia hi ipan lou uva ahile, inam u hi nikhat nile mite ho soh le kol a next generation um ding ahi jeh in, India Constitution jong regard bol a, ahivang inam, i heritage ho, igam inam le ijakai hi phatea pan ilah diu ahi ti hi ken jong chomcha vaigei jong leng kakipah behseh jeh a chu chomkhat kahung lei ahin. Pathen in igam le inam le young Kuki jouse hi phatthei boh tahen ti hi kasei nom ahi. Young Kuki observation of Separation Day. Abana Kuki Inpi Youth Affairs Day jong ahung uvin, amaho jong phat, Centenary Gate, ana tam ve, amaho phat ana pe kit. Nilhah pha. Hahsa bou nilhah pha. Ipi na kichat ham? An jo a, oi put a holi ma chu, na ham ngam lou pi va. Ipi se kibol lou le pi, hoilai ipi bol van na kichat hon. Kipah in tunia, kei John Guite na. Tunia hi Inpi, Kuki Inpi, Youth Affairs mina hung ding kahi o. Invitation nin pe jeh uva kahung ding ahin. Young Kuki ho jouse jana salam, Youth Affairs min kan pe uve. Tunia hi point khat, khat le ni bou kan sei ding hin hoitah in ngai utin na. Tunia, hilaiya, i kisuhtona ho, adang ima ahipoi. Victims ho jouse chu geldoh hilou ham, hilou ham. Adang ima motive umlou o. Hiche hi a chu tunia Youth Affairs mina kadindoh a kan seinom chu ipi ham tile. Youth Affairs in Young Kuki henlang ahilou koi koi hijongle nampi a dinga napha tong hi kisupport ding ahi. Ahin nam Inpi hitahtah ahiloule existing CSO in la koi koi hile. Hilang ho, eiho demna ding ahile chu kihon pan kalah lou diu. Eihon ibol diu hi, hilanga insung boina neo neo ho hi kithupi sah lou. Eihon iboipi diu hi ipi tile, for God and nation ti chu thupi pen ahi o. Hiche a chu itobang revolution hilang itobang um jongle, khanglai te ho kipat lou a le, kana um lou hi. Youth Affairs in itobang thu um jongle, koi koi organization hijongle, nampi cause a dinga napha tong chu kisupport ding ahi. Hoitah a kihet ding u chule, tunia na natoh hi ahoi maman, candle light hi amasapen a kagel in na. Akit teng le chusangin thupi tah in bol hiutin. Mi jong chusangin hop li hop ngan tam hiutin. Mi kimusah ute kati che me. Hichun, kachai masanga kan seinom pen chu, khanglai te ho khut a hung kingam thotho ding ahi, nikho khat le. Ipi ipi kisei jongle. Hiche hichun lungset tah in, ilamkai ho jouse demlou ding, koi koi hile idinpi diu. Amahon ajo lou, amahon angap louna chu, eiho thahat khanglai te ho i um diu angai ahi. Achuti lou a le hitia hi akichai ding, athi ho jouse alim a thi ding ahi ve ni. Hiche hichun avel in khanglai te ho chunga kipa thu kisei in, khovei a Pathen phattheiboh uva le tunia sanga hoijol phajoi bol ding ho, boina isem lou ding ho, koima idem lou ding ho. Inpi hitahtah in le koi koi koima dem lou ding. Nampi bou first a koi ding. Igam le igo first a koi ding. Neo neo a boi lou ding, boi louna boi lou ding. Chuchu ahi teng tah le chun mipi jousen in support diu ahi. O. Chan ahin chai katin sei sei lang keima le keima kahung kiphil lunghang ding ahi na. Hiche hichun avel vel in nachunga kipa thu kasei in, Pathen in inampiu phattheiboh hen lang, Pathen in ithisan u hi amon kilesah hihen na. Kakipah e le o. Tin khat ven sei tin ngo. Ijo a chu hile, ikipat uva chu neo khat mi lhom thim uvin na. Tuni kho hile, kan sei got na lou hile lamkai ho, ijat ham ichunga u. Ye! Kipa min na. Lamkai ho, ijo la ngai bol uva chu ilamkai ho, ilamkai kiti le, ute ho, lamkai ho jong ahi na. Dan chu. Amaho hung masanga, kisei ho chu kisei, ajah lou diu ahitan na. Tuni akibol la lou, ute hon jong ni ve leu chun. Mi lhom ni sa mai thei u ahi na. Ka lhom na jiu hi ka plan u hi hung fail go ahitai. Ajeh chu hoilang lang, hoilang lang a pat a call jong kamu u na. Koi koi ham in ja dau in kham u boina ipi ipi cancel tauvin ti jong um e. Ahivanga hiche chu kichepi ding ahipoi na. Khangthah, hangsan tah a kipang go ahi bou e. Tuni hiche lai mun bouseh a kibol ahipoi, poster a jong ina mu diu hin Kanggui a jong kibol in na. Delhi a jong kibol in. Hiche chu kan sei nom ahi bou in. Tua hi Gogo in phat khat in lan tin hiche chu i kichaina hung hi ding tai o. Tua slogan in sap diu hin na. Young Kuki Four kati le Kukiland nati diu na. Long live kati le Kukiland nati diu ho. Ready? Yes! Young Kuki Four! Kukiland! Young Kuki Four! Kukiland! Young Kuki Four! Kukiland! Long live! Kukiland! Kukiland! Long live! Kukiland! Ichan chu ta na, tua hi. Kichai tan na. Ai, program candlelight meeting chu kichai tan. Guys, candle chu chilanga hin. Ava jouse chu chilanga hin. Hung teu te. Candle lagai te jing tau le. Candle jouse chu lungset tah chilanga hin. Photo session nei u te. Centenary Gate hoitah in khatvei hin dohsah inge. 100 Anglo-Kuki War, 1917-1919, Centenary Gate. Program chu kichai tan. Tua hi photo session hi ding dan ahi. Sia hin Police Department a konin jong mi phabep hungin. Imacha boina vang chu umpon, boina jong umpon tin. Candlelight vigil chu kichai tan, Central Force ho jong ahung lhung uvin. Oh, Tiger, Tiger. Live he, Tiger. Na pan ham? Tulai na kimu khat ahin. Na pan ne ang ti jo jo. Oh, nung ha, Sarpa. Lai a hi kahung le, kakito kha che dan a. Hoilang pha di? Oh, apha e. Neo khat ga covering e. Nice, nice, nice. Video, video. Enge poimo dungjui ana. Chedoh thei ding hin na. I kap le chedoh chet ding ana. Tua hi Tiger in vai hom te. Tiger vaihom na ahi. Tiger, police ho whistle khat lang lang vai hom tang o. Tua photo session. Anung ngat uvin na, lang jo hen na ngai ding dan. Si. Lucky. Oi, hung kikhin nai diu vo, Thempa, hung kikhin nai diu vo langa. Hung kikhin nai diu vo. Hung kikhin nai diu vo, hung kikhin nai diu vo. Si main road ahi. Main road lai ta ahi. Gadi ngon ta. Slogan. Kukiland deilou ba tu um ding ham na. Ngai ta di bo. Hoi, ngai ta di bo, lungset tah in. Ngai bo, ngai bo. Hei, ka ngai bo. Hela ngai bo. Na pha i to va, ai va nga to a. Police lang koi koi i umpi va na. Gen ta ta in ding o, boina i sem lou diu. Yes. I nung che thip chana i nung che ding o, boina sem mo pen pen ka dei lou ke. Yes. Ka to ding i ka cha le, i nin ki jo ding. Tua kikhopna hoi good cause ahi a. Mo eu eu mo pen pen vang bol lou di. Police ho hung jabo, police ho hung jabo. Athim behseh tan kimu thei tapon amai langa security ho. Thim behseh e. Light khat vah thei um am ta ding. Enge, enge. Light ka vah ahile. Ahoi jep e. Amai sopin John Guite. Hichan chu hisah taute. Dang ho hi. Lunglang hi khat ven dosa ing katin. Akichai tan na. Candlelight vigil chu. Mi ho khat ve. Kap leng. Kei jong chi program um lam jong ka hepon. Kin khat a ka che le ka tu kha ahin na. Gari hi chomkhat kikha le, lamlen hin gari hi phabep um manin. Song kitunna lang khat ve hin vetsah kit ding e. Kipa me, kipa me. Chi muna hi song ni ki in, tung sanga KSO ho in, an tung se in na. Ding lo, ding lo. Enge chan chu isah taute o. Nabonchauvin mangpha ule.